Pak, maaf, tugas saya belum bisa dikirim. Nanti saya akan kirim secepatnya. Anjir, ini maksudnya apa ini? Balas chat gak pakai emot, gak pakai apa? Ya minimalnya pakai emot gini lah gitu. Ini lagi dari nadanya aja kayak yang bentak-bentak gini. Apa maksudnya ini? Minimal typo panjangin gitu. Ini mah singkat, gak pakai emot, polos lagi. Udah mah kayak yang ngebentak. Ada ya orang kayak gini ya?